Halo, assalamualaikum semuanya. Kembali lagi makan bareng aku, Isya ini. Jadi hari ini aku mau mukbang gorengan. Kalau buka puasa tuh nggak pakai gorengan nggak afdol ya guys. Terus ini ada mie, ada bumbu kacangnya, ada kerupuk kuning, ini ada pastel, tempe, risol, tahu, bakwan, sama ada kayak martabak tahu gitu guys. Terus aku ada jus buah naga. Semua makan, mari kita berdoa dulu ya. Selamat semuanya. Pertama kita cobain risol pakai bumbu kacang. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Bakwan, gorengan favoritku. Namanya kerupuk, enak banget kerupuknya. Tempe guys. Ini enak.
Hmm. Tempe lagi. Hmm. Hmm. Jadi guys, aku udah selesai makannya, makan gue udah habis. Ini tinggal satu, aku kurang suka guys. Rasanya enak banget, pokoknya gorengan itu selalu enak, apalagi pakai bumbu kacang, mantap banget. Kalian jangan lupa request yang banyak komentar abis ini aku makan apa lagi. Jangan lupa di like, comment, subscribe ya semuanya. Bye bye, sampai ketemu semuanya.